You okay, Isabella? You okay? Kaki aku kesangkut. Sakit. Asal kejadian robohnya anak tangga pada panggung tuh. Kan dipikir, mesti ada orang yang buat hal sehingga perkara itu terjadi. Ferdi, macam mana you boleh berada kat hospital ni? Saya nak fahamkan abang. Jangan pernah abang tinggalkan Isabella sendirian. Karena perkara yang teruk akan terjadi padanya. Dan juga abang. Mama tuh kenapa sih selalu ngomongin masalah ini terus? Mas Ardi itu adalah suami yang baik buat aku, Ma. Iya, tapi seharusnya dia kerja lebih giat dong. Bukan malah bersantai-santai ngurusin barang rosokan seperti itu. Ma, Mas Ardi itu cuma pengen istirahat sehari aja di rumah. Selama ini juga kan Mas Ardi selalu kerja di pabrik Mama kan? Jadi apa salahnya sih, Ma? Kalau Mama itu ngasih pengertian sedikit aja buat Mas Ardi. Ini brosur dan surat perjanjian dengan Tuan Putrinda. Sekarang hidup Isabella akan segera berakhir, Bunda. Kemana ya Mas Ardi? Mas Ardi kok jam segini belum pulang juga ya? Padahal kan ini udah malam. Dan dia juga belum makan malam lagi. Ya Allah. Kalau dia sampai telat makan kan nanti mahnya bisa kambuh. Aduh, Mas Ardi kemana ya? Kak Sasya, kakak kenapa? Kelihatannya bingung banget. Kebetulan kamu ada di sini, Al. Kakak boleh minta tolong sebentar nggak sama kamu? Apa, Kak? Kakak mau pergi sebentar untuk susulin Kak Ardi. Kakak nitip kamu untuk jagain Lila ya, Al. Kamu bisa kan tolongin kakak? Iya, Kak. Kakak nggak usah khawatir. Biar Lila aku yang jagain ya. Makasih banyak ya, Al. Jadi, Mas Ardi kesini buat nemuin perempuan lain. Tega-teganya dia melakukan itu sama aku. Astagfirullahaladzim. Jadi perawatan macam ni yang bisa sembuhkan kaki Isabella? Iya, Tuanku Pangeran. Hospital tu dapat sembuhkan kaki Puan Isabella. Kerana mereka memiliki kemudahan yang canggih dan modern.
Bukan hospital kita nih. Hospital terbaik di Asia Tenggara. You seharusnya paham itu. Hah? Apa hal dengan China? Kenapa rumah sakit kita kalah dengan China? Apa ibunda I ditekan you bagi semua ini? Isabella tak bersilap. Dia tak buat perkara terus sangat pada I. Jadi I pintar. Berhenti kasih dia coba. Dan bunda nak memisahkan I dari Isabella. Ada apa dengan bunda? Hah? Ada apa bunda? Yuna salahkan atas apa yang I dah buat. Apabila bunda ingin Isabella bertolak dari sana, maka I turut bersedia. Karena I berhutang nyawa sama Isabella. Cukup gurau Imran. Awak tentu tak serius dengan ucapan itu, bukan? I tak hanya berkelakar, bunda. You tegas kemasi barang-barang I dan Isabella. Sekarang juga. Habis itu sama Tuli. Cepat! Karena I tak akan tinggal di sini. Tunggu Ananda! Isabella. Kita akan bertolak ke istana nih. Ada apa, Imran? Mereka tak nak you kat sini. Maknanya, mereka tak nak I berada kat sini juga. Tapi you, isteri I. Apabila mereka tak mau you berada dekat sini, I pun ikut turut serta sama you, Isabella. Jom, kita tolak di sini. Ananda, Ayahanda minta Ananda janganlah tinggalkan istana ni kerana Ananda satu-satunya harapan Ayahanda untuk mewarisi tahta kerajaan. Ananda akan jadi raja di masa hadapan. I tak perlukan kerajaan atau istana ni. Karena I dah punya kerajaan seorang, yaitu hati Isabella. Selama dia bersedia jadi ratu, itu cukup buat kita. Ananda, tunggu sekejap. Sudahlah Baginda Raja. Lepaskan mereka. Biarkan saja. Ananda!
Ananda! Ananda, kembali! Ananda! Ananda! Ayahanda! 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 Baginda Raja! Baginda Raja! Pengawal! Pengawal! Lekas! Kontak dokter! Lekas! Ayahanda! Ayahanda! Azman, awak urus pasangan dong. Sekarang semua akan lebih mudah. Kerana mereka dah berada kat luar istana. Okay? Makasih ya Imran. Kau belain aku dari keluarga kamu sendiri. Aku nggak pernah nyangka kamu rela ngelakuin itu semua buat aku. Hal macam itu udah sepatutnya ayah buat untuk Yu, Isabella. Karena Yu adalah istri ayah. Ayah tak boleh terima perkara itu lagi. Karena mereka selalu menghina Yu, Isabella. Tapi sekarang aku khawatir sama keadaan Ayahanda Raja. Gimana kalau sampai terjadi apa-apa sama dia? Yu adalah yang paling penting di masa ini untuk ayah, Isabella. Ayahanda pasti bisa pahamkan tuh. Ayah akan balik ke istana apabila mereka dah bersedia menerima Yu balik, Isabella. Sebelum semua berlaku, ayah tak akan pernah ijak ke istana itu lagi. Kali ini saya tak boleh gagal lagi. Saya nak selesaikan semua perkara ini sekarang dan untuk selamanya. Dokter, macam mana keadaan Ayahanda Raja? Apa dia baik-baik saja? Paduka Raja dah alami serangan jantung. Keadaan Baginda masa ni tak baik. Semua ini kerana Isabel. Abang jadi lupakan keluarganya sendiri. Dan lebih memilih perempuan ini tuh. Tenanglah Fatimah. Bunda akan buat hal untuk boleh buat Imran balik ke istana lagi. Awak tak payah risau. Isabella tak mungkin akan miliki Imran lebih lama lagi. Bunda yakin akan hal itu. Sasa? Sasa, ada apa sih sebenarnya? Kenapa kamu menangis? Ardi mana? Aku barusan ngeliat Mas Ardi sedang pelukan sama wanita lain, Ma. Dasar laki-laki nggak tahu diuntung. Kurang ajar dia ya. Biar Mama kasih pelajaran dia. Mama! Jangan, Ma. Aku mohon, jangan. Mama! Dasar laki-laki nggak tahu diuntung. Harusnya dia tahu diri udah dapetin Sasa sebagai istrinya dan nggak perlu cari kerja. Sekarang berani-beraninya dia main gila sama perempuan lain. Dasar buaya. Mana lagi tuh? Ini benar-benar kayak mimpi. Ya udah, kamu masuk aja duluan.
Tante sampai pangling. Tante apa kabar? Baik, baik. Ayo masuk Tiara. Dasar laki-laki bajingan kamu. Ayo pulang. Kita di mana, Imran? Ini pondok yang ayah biasa tinggal untuk berburu. Kita bisa tinggal kat sini untuk sementara, Sibella. Anak manja tu boleh saja cakap nak tinggalkan istana. Tapi dia tak boleh tinggalkan hal-hal duniawi yang acap dia nikmati. Apa awak dah miliki kabar terbaru tentang mereka? Tentu saja, Puan Ratu. Saya dah temukan mereka. Mereka tinggal kat pondok yang sering Imran gunakan untuk berburu. Saya ada cadangan lain yang lagi baik. Sekarang kita harus lebih berhati-hati lagi, Imran. Ayah faham, Sibella. Ada seseorang yang inginkan kita berdua mati. Aku lega, Imran. Karena kamu udah sepenuhnya percaya sama aku sekarang. Imran, itu... You tetap di sini, oke? Ayah nak periksa. Ada apa dengan Ya Allah, ada apa sebenarnya di luar sana? Aku harus cari tahu.
Sibila. Kamu gak apa-apa, Imran? I'm okay. Sekali lagi, you udah selamatkan nyawa ayah, Sibila. Thank you so much. Seharusnya you nak turun dari peraduan seorang, Sibila. Kaki you masih belum baik lagi. Biar ayah antar you masuk pondok. Oke? Gak usah, Imran. Aku bisa sendiri kok, gak apa-apa. Please, Sibila. Oke? Kita udah gagal lagi, Buan Ratu. Perempuan tuh lagi-lagi udah selamatkan Imran. Saya udah mual sangat sama dia. Awak tak usah risau macam tu. Saya dah miliki cadangan lain yang lebih dahsyat. Karangan apa lagi, Buan Ratu? Awak jumpai saya secepatnya. Saya akan fahamkan cadangan tu pada awak nanti. Baik, baik, Buan Ratu, baik. Sabar, Ma. Saya akan jelasin semuanya kalau selama... Udah. Jangan banyak alasan. Dasar laki-laki gak tahu diri kamu. Gak tahu kamu berterima kasih. Berani-berani ya kamu selingkuhin Sasa. Dasar laki-laki gak punya otak kamu. Cukup, Ma. Cukup! Berani sekali kamu membentak Mama. Iya, saya berani, Ma. Karena saya udah gak tahan lagi. Mama itu kemarin-kemarin selalu mendominasi. Ya, kemarin saya emang tahan. Tapi sekarang saya udah muak. Kurang ajar. Sikap kamu semakin kelewatan. Udah jelas-jelas kamu salah. Udah jelas-jelas kamu selingkuh. Sekarang malah berani bentak-bentak Mama. Ingat ya, Ardi. Kamu itu bukan siapa-siapa. Sudah sewajarnya kamu jaga sikap. Sudah bagus kamu bersuamikan sama Sasa. Kalau enggak, kamu sudah nggak hidup lagi. Astagfirullahaladzim. Kenapa semuanya ini harus terjadi kepada keluargaku, ya Allah? Cukup! Aku benar-benar muak sama semua pertengkaran ini, Ma. Sayang, Mama bertengkar karena Mama belain kamu, sayang. Lihat tuh laki-laki yang kamu anggap dewa. Ternyata tega selingkuhin kamu. Sekarang terbuktikan apa yang Mama omongin. Bahwa laki-laki itu nggak becus jadi suami kamu. Syah, kasih waktu aku untuk jelasin semuanya, Syah. Gak perlu, Mas. Seharusnya kamu yang jawab pertanyaan aku dengan jujur. Siapa perempuan yang kamu peluk di pabrik garmen itu? Jawab aku, Mas. Dia... Jawab aku dengan jujur, Mas. Aku tahu dia itu bukan teman biasa, kan? Dari cara kamu meluk dia, aku tahu kalau kamu itu punya hubungan yang lebih sama dia. Jawab aku dengan jujur, Mas. Siapa perempuan itu? Iya, Syah. Kamu benar. Aku emang kenal sama dia. Dan aku pernah ada hubungan sama dia. Malam itu aku ketemu sama dia karena Tiara itu baru pulang dari luar kota, Syah. Jadi, nama perempuan itu Tiara. Tega banget kamu, Mas. Tega banget kamu nyebut nama perempuan itu depan aku. Kamu jahat, Mas. Kamu tega. Sabar, Syah. Syah. Udah, sudah, Sasa. Gak ada artinya menggulai laki-laki ini. Dia gak akan bakal mengaku. Ada apa sih kamu? Kok senyum-senyum sendiri? Nggak ada apa-apa kok, Tante. Tuh kan, ditanya malah malu. Pasti lagi ada yang dipikirin ya? Gak mau cerita nih sama Tante?
Tante. Sudah pada tidur? Udah, Ma. Ya udah. Sementara ini kamu tidur di sini aja dulu ya. Iya, Ma. Lagian aku juga masih belum sanggup untuk satu ranjang lagi dengan Mas Ardi, Ma. Setiap menit aku selalu kebayang dia memeluk perempuan itu. Hati aku benar-benar sakit banget, Ma. Udah sayang, jangan nangis. Karena baru kali ini aku diselingkuhin sama suamiku sendiri. Sudah sayang, jangan nangis lagi. Mama janji sama kamu. Mama akan kasih pelajaran sama perempuan yang mengganggu ketenangan kamu. Dia harus membayar penderitaan kamu, Sasa. Yang mulia Paduka Raja. Saya ada bilik nih, itu dampingi Paduka Raja. Awak kontak peguam kerajaan, minta dia bertolak ke sini karena ada soalan yang nak samaklumkan dengan dia. Paguang kerajaan, Paduka. Benar. Saya nak buat testamen bagi Imran kerana saya pikir baguslah Imran kumpul bersama Isabella. Jadi Paduka nak paguan kerajaan tuh tuliskan segala soalan surat wasiat. Ya. Semasa ini juga awak kena laksanakan titah saya. Apa salah awak tak segera kisahkan saja hal apa yang awak faham, Azman? Maaf, Puan Ratu. Pasal ini teruk sangat. Pasal Baginda Raja? Benar, Puan Ratu. Saya dah dengar cakap Paduka Raja dengan Mustafa. Paduka Raja nak panggil peguam kerajaan untuk mengurus surat wasiat bagi Imran. Kerana beliau rasa Imran dah cukup buat keputusan terbaik untuk tinggal bersama Isabella. Apa awak ni tak silap dengan perbualan tu, ha? Saya yakin, Puan Ratu. Kita kena fikirkan cara lain untuk halangi semua tu sebelum Imran sampai ke hospital. Baik, Puan Ratu. Baik. Apa yang buat kat sini? Tak payah Ayah yang cakap. Hal ini pasal Ayah Raja. Beliau berada ke hospital. Selepas syok kerana you pergi dari istana, Bang. You ceritakan ini pada I supaya you bisa pujuk I. You tak akan berjaya, Fatimah. I dah buat keputusan yang bulat. Yang muktamad. Astagfirullahaladzim. Apa benar yang Fatimah barusan bilang itu? Ayahanda Raja sampai syok dan masuk rumah sakit gara-gara Imran nekat ngajak aku keluar dari istana. Buka mata you, Bang. Isabella udah racuni pikiran you. You udah tinggalkan tahta kerajaan, Bang. Dan you udah biarkan Ayahanda Raja sakit. Apa you udah tak percaya pada I? 1000 kali I cakap pada you. Isabella tak pernah meracuni I. Isabella dah buka hati I. You faham? You boleh bertolak dari sini. Aku harus ngelakuin sesuatu. You jangan pernah usik I dari sini. You faham? Fatimah! Tunggu, Fatimah! Apa hal, Isabel? You nak halau I. You tak payah risau. I dah tak sudi berdekat sini. Jangan begitu, Fatimah. Aku bukannya mau ngusir kamu. Aku cuma mau tahu keadaan Ayahanda Raja. Untuk apa you tanyakan hal tuh? Tak payah you belakon untuk buat Ayahanda cemas. You faham, Isabel? Demi Allah, Fatimah. Aku benar-benar khawatir mendengar Ayahanda Raja sakit. Cukup, Isabella. You kena dengar cakap I. Apa yang udah berlaku pada Ayahanda Raja itu karena you. You udah racuni pikiran abang I.
untuk pergi dari istana. Semua perkara teruk ini karena you, Isabella. Akhirnya kamu berani juga ya membuka pintu rumah ini? Ada perlu apa, Jeng? Pagi-pagi ngetok rumah orang dengan cara yang nggak sopan seperti ini? Saya nggak ada waktu lagi untuk basa-basi, Jeng Tantri. Mana ponakan kamu itu? Ada perlu apa sama dia? Pakai marah-marah seperti ini, hah? Suruh dia keluar sekarang. Ayo, saya harus ketemu dia. Mana dia? Tiara! Tiara! Jeng Maura! Mana kamu? Keluar kamu, Tiara! Ada apa nih, Bu, cari saya? Jangan panggil saya ibu. Saya nggak sudi panggil ibu sama perempuan yang nggak punya tata krama seperti kamu. Maksud Ibu apa? Jeng Maura, jangan bicara sembarangan sama ponakan saya. Dia nggak salah apa-apa. Jadi Jeng Tantri nggak tahu kalau punya keponakan busuk, hah? Ayo kamu, keluar kamu! Aduh! Keluar kamu! Jemara! Jeng! Keluar kamu! Dasar perempuan nggak benar kamu ya! Berani-beraninya kamu mendekati suami orang! Perempuan murahan! Keluar kamu! Keluar kamu! Enak aja minta dilepasin. Tiara! Tiara, Jemora lepaskan! Mau dilepasin? Hah? Nih! Tiara! Tiara! Ya Allah, Tiara. Harusnya kamu ngaca dulu dong sebelum bertindak. Emangnya laki-laki di dunia ini sudah pada habis apa? Berani-beraninya kamu selingkuh sama mantu aku. Sudah, Jemora! Sudah! Saya belum selesai. Heh, kamu. Cerita sama tante kamu. Apa yang kamu lakukan tadi malam? Ayo jawab! Sebenarnya ada apa sih, Tiara? Ayo jawab! Atau kamu malu mengakui kalau kamu berpelukan mesra sama mantu saya? Ya kan? Tiara, apa benar kamu semalam pelukan dengan suami orang? Hah? Itu apa baginda raja panggil Paguam tu? Kanda dah fikirkan banyak kali pasal ni. Kanda rasa inilah jalan yang terbaik dan bertuah bagi Imran dan semuanya. Berhenti cakap pasal tu baginda raja. Kerana hal ni tak boleh berlaku. Baginda raja ni mesti sembuh macam setia kala. Sial. Teruk betul hal ni. Kalau sampai baginda raja dah tuliskan surat wasiat, perkara ni mesti usik hati Imran untuk kembali ke istana dan lanjutkan tampuk kekuasaan di kerajaan. Imran tak boleh menjadi raja di masa hadapan. Saya dah berjaya untuk buat rencana baru. Buka mata you. Isabella udah racuni pikiran you. You udah tinggalkan tahta kerajaan. Dan you udah biarkan ayahanda Raja sakit. Apa you udah tak percaya pada I? Fatima ada berlaku teruk pada Isabella. Namun pasal ayah anda sakit, apa benar? Imran, apa salah awak call ibunda? Apa benar ayah anda sakit? Itu apa ibunda jelaskan dalam telepon ni, Imran? Hah? Awak ni dah kecewakan ayah anda raja. Macam anak durhaka. Apa awak tak merasa dah sakiti ayah anda raja? Ha? Ngan perangai awak yang terus sangat macam tu.
Bunda. Halo? Isabella, awak dengar cakap saya nih. Kalau saja Imran berani bertolak ke hospital Petaling untuk melawat Baginda Raja yang dah terbaring sakit kerana sikap Imran, yang dah awak racunin untuk tinggalkan istana, Imran akan dapat balasan, Isabella. Ibunda Ratu. Ibunda Ratu. Saya mohon jangan lakukan semua itu, Ibunda. Saya dan Imran sama sekali nggak menyangka kalau kepergian kita membuat Ayahanda Raja menjadi syok dan harus dirawat di rumah sakit. Saya dah lagi peduli dengan kalian, Isabella. Awak boleh tengok nanti. Semua cakap ni bukanlah gurau saja. Di mana Imran? Di mana Imran? Aku harus cegah dia datang ke rumah sakit. Imran. Ada apa sih, Bella? Imran, kamu jangan pergi dulu, Imran. Hanya pergi sekejap sih. Nanti tengok Ayahanda ke hospital. Iya, aku tahu itu semua, Imran. Aku udah dengar semua dari Fatima. Tapi aku mohon, jangan pergi dulu sekarang. Aku mohon sama kamu jangan pergi sekarang. Kamu harus dengerin aku, Imran. Masa marang Ayah, saya bilang? Enggak, Imran, enggak. Kamu harus percaya sama aku. Aku bukannya mau ngelarang kamu. Aku cuma nggak mau kamu pergi sekarang, Imran. Sekarang bukan waktu yang tepat. Kamu akan kena musibah nantinya, Imran. Percaya sama aku, Imran. Jangan pergi sekarang. Ayah baik-baik saja, Isabella. You tak payah risau, oke? Imran. Imran, demi Allah, Imran. Jangan pergi dulu. Ayah makin tak paham dengan sikap you, Isabella. Imran, aku serius, Imran. Aku mohon sama kamu jangan pergi sekarang. Nyawa awak kan berakhir kat sini, Imran. Isabella. Saya dah berjaya yakinkan Fatima bahwa Isabella itu teruk sangat. Bisa saja tuduhan Anda itu kebalik. Bukan Tiara yang mengganggu menantu laki-laki Anda. Tapi menantu laki-laki Anda adalah lelaki hidung belang. Yang memang mungkin dia sudah tidak puas dengan istrinya.